Коронавирусран сыхланма вакцина пулӑшма тивӗҫ. Прививкӑна халӗ кашни кӑмӑл тӑвакан тутарма пултарать. Тухтӑрсем ҫынсене поликлиникӑра та, куҫса ҫӳрекен пунктсенче те йышӑнаҫҫӗ. Усал чиртен хӳтӗленме суйлав комиссийӗнче ӗҫлекенсем те васкаҫҫӗ. Тӗплӗнрех кун пирки Диана Иванова сюжетӗнче. Красноармейски районӗнчи вакцинаци аван пырать. Кунта пурӑнакан ҫынсен 30 проценчӗ коронавирусран прививка тутарнӑ та ӗнтӗ. Ҫакӑ республикипе чи пысӑк кӑтарту шутланать. Усал чиртен хӳтӗленекенсен йышӗнче 60 ҫултан аслӑраххисем, тухтӑрсем, вӗрентекенсем, социаллӑ тытӑмра тӑрӑшакансем. Геннадий Васильев Красноармейскинчи суйлав комиссийӗн пайташӗ. Кӑҫал авӑн уйӑхӗнче регионта Патшалӑх Думин тата Патшалӑх Канашӗн депутачӗсен ҫӗнӗ йышне палӑртӗҫ. Ҫак вӑхӑтра нумай ҫынпа хутшӑнма тивӗ. Ҫавӑнпа коронавирусран прививка тутарма васкарӑм, тет Геннадий Иванович. Пӗрремӗш компонентпа вакцинироваться тусан эп хама япӑх енчен пӗртте туймарӑм. А вот иккӗмӗш компонентпа вакцинироваться тусан пӗртак, мӗнле калас, йывӑр та мар вӑл, просто ҫавӑн пек состояние пӗртак япӑхрах ӗнтӗ. А так виҫҫӗмӗш кунне вообще нимле симптом та пулман. Паянхи кун та хама питӗ лайӑх чувствовать тӑватӑп. Эпӗ нумай ҫынсемпе хутшӑнатӑп, ҫавӑнпа та ӗнтӗ вакцина тухнӑ хыҫҫӑн нумайӑшӗ эпир уже ҫак вакцинӑна тумаллах тесе шутларӑмӑр. Эпӗ хам та кӑҫал ака уйӑхӗнче икӗ компонентне те ӗнтӗ вакцинӑна турӑм. Вакцинине пӗрремӗшне пӗрремӗшне тунӑ хыҫҫӑн та, иккӗмӗшне тунӑ хыҫҫӑн та хама ытла йывӑрах туйман. Пӗрремӗшӗнче ним те паллӑ пулмарӗ, иккӗмӗшӗнче кӑштах паллӑ пулчӗ ӗнтӗ. Суйлав комиссийӗн секретарӗ Елена Павлова та ӗҫтешӗсенчен юлас темерӗ, прививка тутарма район больницине ҫитрӗ. Малтан тухтӑрсем пациент сывлӑхне тӗпчеҫҫӗ. Ҫын хӑйне лайӑх туйсан, шала кайнӑ чирсем аптӑртмаҫҫӗ пулсан кӑна укол тӑваҫҫӗ. Суйлав комиссийӗн секретарӗ пулнӑ май хам ӗҫпе тӗрлӗ ҫынсемпе хутшӑнатӑп. Пӗтӗм ответлӑха туятӑп вӗсем умӗнче, хамӑн ватӑ анне умӗнче. Ҫавӑнпа эп паян вакцинироваться тӑвас тесе шут тытрӑм. Акӑ паян пӗрремӗш хут вакцинаци пулчӗ. Тепри ӗнтӗ иккӗмӗш компонентпа тепӗр 22 кунтан пулать. Красноармейски районӗнче коронавирусран сыхланас текенсем йышлӑн. Эмел пурин валли те ҫителӗклӗ. Тухса ҫӳрейменнисем патне терапевт киле пырать. Усал чир парӑнма васкамасть. Ҫавӑнпа унран вӑхӑтра хӳтӗленнине нимӗн те ҫитмест, теҫҫӗ тухтӑрсем. Суйлав комиссинче ӗҫлекенсен йышӗнче вакцинацие хутшӑнас кӑмӑллисем сахал мар. Ку ӗҫ халӗ малалла пырать, пӗлтереҫҫӗ республикӑн тӗп суйлав комиссийӗнчен. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Диана Иванова, Виктор Степанов.